Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah al-qail fi kitabihil karim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil amin al-qail man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din wa alihi washabi ajmain wa ba'du. Ma'asyiral ulama wal asatid, para kiai yang saya muliakan, hadirin hadirat rahimakumullah. Sasampunipun kawula maos hamdalah shalawat salam ala Rasulillah, magepokan kalian kula disuwun mulai saged rutin tiap ahad pon. Akhiripun kula sanggupi mugi-mugi saged istiqomah. Ananging krana bersifat rutin, materinipun menika khusus. Inggih menika materi fikih. Kenapa saya mengambil materi fikih? Karena ini kebutuhan keseharian kawula panjenengan sedaya, lan kula ndamel standar kitab Takrib li Abi Syuja' al-Asfihani, kitab fikih yang standar madzhab Syafi'i. Yektosipun kitab-kitab fikih niku secara garis besar niku bab-babe sami, mulai takrib sak Fathul Qoribe, syarai malih napa menika Tausyekh Al-Baijuri dan lain-lain, munggah malih Fathul Mu'in, munggah malih Fathul Wahhab, fikih-fikih madzhab Syafi'i niku urutane bab sami. Pertama niku mesti bab ubudiyah. Yang kedua mesti bab muamalah. Lek wis muamalah, baru yang ketiga niku bab munakahah. Dan yang terakhir niku bab jinayah. Dan di antara 4 bab niki mangke diselipi ning tengah bab faraid. Niku enten sirine, ulama niki mboten ngawur. Kene apa urutane kok ubudiyah, muamalah, munakahah, jinayah. Niku isine syariat Islam. Tapi urutane kok ten mriku. Sebab kene apa ubudiyah niku nomor 1. Niku disesuaikan kalian dawuh Gusti Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Menungso dan jin itu diciptakan oleh Allah itu tujuannya hanya satu, tiada lain kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Maka bab-bab fikih mesti pertama ubudiyah nomor 1 ini. Setelah ubudiyah niku mangke bab berikutnya muamalah. Jadi kajian fikih mangke arahe niku. Muamalah niku urusannya begawe. Bagaimana kita berdagang dengan benar sesuai dengan syariat. Bagaimana kita utang piutang yang benar. Bagaimana kita syirkah, koperasi, kerjasama, ya, dan lain sebagainya sesuai dengan syariat. Bagaimana sewa menyewa sesuai dengan syariat. Itu namanya muamalah. Kenapa muamalah ditempatkan yang kedua? Karena ibadah seseorang tidak akan bisa sempurna tanpa didukung dengan muamalah yang benar. Saiki salate wis bener, nuwun sewu, posone wis bener, haji umrohe bener, tapi sing digawe salat, sing digawe sangu salat, digawe sangu poso, digawe sangu haji umroh niku rezeki sing carane lek nyambut gawe gak bener.
mboten sesuai dengan syariat sehingga rezeki haram, kan percuma ibadah. Maka ubudiyah itu tidak akan sempurna tanpa dilengkapi dengan muamalah. Maka syariat itu menata muamalah bagaimana iso bener. Baru yang ketiga bab munakahah, tentang pernikahan. Kenapa diletakkan yang ketiga? Menungso niku lek nyambut gawe wis bener, kebutuhan ekonomi wis cukup, apa meneh turah duit akeh, ran duwe bojo bahaya. Bahaya nih. Sing dirawasi niki wong berduit napa sing wong kere? Berduit. Satu itu. Yang kedua, wongi masih ngibadahi mempeng, nyambut gawene bener, lek ra duwe anak, begitu mati ibadahi mandeg, gak enek sing nerusi salate, ora enek sing nerusi dzikire, ora enek sing nerusi sedekahe, ora patek enek sing ndongakne, mandeg ndek kono tok. Lah supaya enek sing nerusne ibadahe dadi jariyah sak teruse turun menurun, ya kudu duwe anak. Isone duwe anak ya kudu nikah. Nah ini kan semakin sempurna nanti. Mula lek ibadahe bener, nuwun sewu. Nyambut gawene wis bener. Nikahe bener. Maka manfaat seseorang akan lebih maksimal, pahala yang didapat akan semakin lebih banyak. Karena anak yang soleh dan solihah itu aset akhirat bagi orang tua. Ini syaratnya ngibadai bener, nyambut gawe bener, nyambut gawe ini rap bener, rezekine haram ya angel di anak soleh solihah. Wong dingoni rezeki haram terus. Maka munakahah itu yang ketiga. Kemudian berikutnya yang keempat adalah jinayah, hukum pidana. Menungso niki lek mboten dibatasi dengan hukum pidana, nyamari urip bisa sembrono. Maka agar hidup ini lebih baik dan terkendali, kita dipagar dengan hukum pidana. Wong lek nyolong hukumane piye? Lek gasak bojone tangga hukumane piye? Lek merampok piye? Itu hukum pidana. Sehingga kalau empat ini kecekel kabeh, maka kehidupan manusia pasti baik dunia akhirat. Sama nek jomplang gak bisa maksimal, ngibadah mempeng tapi ra nyambut gawe, ngerepoti tangga kiwa tengen. Nyambut gawe mempeng ora rabi, nganggur. Nyambut gawe mempeng ya rabi, tapi dalam kehidupan sosial ngawur, seneng jotosan, seneng tukaran, ya berbahaya. Maka ada hukum jinayah. Kemudian empat ini dipisah di tengah dengan bab faraid, tentang waris. Kenapa niki dideleh tengah? Itu mengisyarahkan bahwa al faraid nisful ilmi. Ilmi faraid itu separuh dari ilmu. Karena ini kunota warisan. Dan ilmu faraid inilah ilmu yang hilang pertama kali di atas bumi. Sakniki wong salat nyelot akeh, nyambut gawe mesti rabi oke, ya.
menghindari tindak pidana, oke. Niku masih berjalan terus, tapi ilmu faraid sudah hampir tidak ada yang mengamalkan. Bener didhawuhne ilmu faraid niku ilmu yang hilang pertama kali di atas bumi ini. Ten lingkungan jenengan nenek wong mati ya didum cara faraid napa rukun-rukunan? Rata-rata rukun-rukunan. Wis gak ngaku faraid lidzakari mislu hadil unsayain. Ibu hanya mendapat sepertiga atau sepertiga sisa atau mungkin seperenam. Ab itu bisa sepertiga bapak, tapi juga bisa asobah, bagi dan seterusnya. Ini sudah dipakai sekarang. Hanya 1-2 orang sing tetap gunane ilmu faraid. Niku secara garis besar begitu. Makanya dalam ngaji fikih kula ndamel standar takrib. Nanti setelah saya menyampaikan materi, saya buka tanya jawab kalau bisa sesuai dengan bab yang baru kita kaji. Kalau bisa, ning biasane belarah. Urung babe wis ditakokne biasane. Dan ngaji takrib, ngaji fikih niku nuwun sewu, lek pun kadung nyantol, kadung mancep, masuk niku tanya jawabnya biasane rapate kenek direm. Karena permasalahan-permasalahan ubudiyah niku kathah sanget. Bun, baiklah kita awali mukaddimahnya kula waca tok mboten kula terangne. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi tahirin wa sahabatihi ajmain. Qala al-qadhi Abu Syuja'in Ahmad bin al-Husain ibni Ahmad al-Asfihani rahmatullah ta'ala alaih. Sa'alani ba'dul asdiqai hafizahumullahu ta'ala an a'mala mukhtasaran fil fiqhi ala madzabil imam Syafi'i rahmatullahi ta'ala alaih wa ridwanuhu fi ghayatil ikhtisar wa nihayatil ijaz liyaqruba 'alal muta'allim darsuhu wa yashula 'alal mubtadi'i hifdhuhu wa an ukthira fihi minat taqsimat wa hasril khisal fa'ajabtu ila dzalik taliban li thawab raghiban ila Allah ta'ala fit taufiqi lis-shawab innahu 'ala ma yasha'u qadir wa bi'ibadi latifun khabir. Langsung materi pertama, bab ubudiyah diawali dengan masalah toharoh. Ibadah niku sing paling pokok niku napa? Salat, gitu. As-shalatu imaduddin. Faman aqamaha aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat adalah tiang agama. Barang siapa menegakkan salat maka dia menegakkan agamanya. Barang siapa merobohkan salat maka dia merobohkan agamanya. Wong lek ndablek kaya apa? Lek salate jik kopen, jik istiqomah, iku ibarat omah jik ngadeg. Tapi lek salate wis ra kopen keder berarti omahe ambruk. Niku salat. Lah wong salat niki kudu suci sangka hadas, suci sangka najis. Sing digawe bersuci niku banyu. Maka bab pertama kali adalah bab toharoh. Apa at-toharoh itu? Kalau didefinisikan, at-toharoh niku fi'lu ma yustabahu bihi as-shalah. Melakukan sesuatu yang menjadi sarana diperbolehkannya melakukan sholat. Melakukan sesuatu yang menjadi sarana untuk diperbolehkannya melakukan sholat. Itu toharoh, bersuci. Dan toharoh itu ada dua. Satu bisa toharoh anin najasah, yang kedua toharoh anil hadas. Satu bersuci dari najis, yang kedua bersuci dari hadas. Maka bahasan toharoh hanya membahas tentang bersuci dari najis dan dari hadas. Dan menggunakan alat apa? Air.
Nanti kalau debu itu darurat, hanya untuk apa? Hadas, tidak bisa untuk najis. Darurat atau sebagai pendukung air dalam konteks najis mughalladhah. Nah, karena alat bersuci itu adalah air, maka pertama kali yang dibahas di sini adalah air. Makanya Bapak Ibu saged takon, Bu. Nek pengajian kula takrib niku kuwatah, niku biasanya tanya jawab niku justru sing akeh takon niku ibu-ibu. Mergo garapane fikih niku garap bapak karo garap ibu niku akeh garap ibu. Apa nek sebab haid, nifas dan lain sebagainya. Wong lanang ora enek haid, ora enek nifas. Jadi garapane akeh ibu. Pun tentang air saniki. Al-miyahul lati yajuzu tathiru biya sab'u miyahin. Air yang dapat digunakan untuk bersuci niku terbatas, tidak semua air, yaitu ada 7 air ini yang bisa digunakan untuk bersuci. Nomor 1 ma'us sama, air yang turun dari langit. Napa niku? Udan, embun tunggale. Wa ma'ul bahri, air laut nomor 2. Yang ketiga wa ma'un nahari, air sungai. Air sungai. Yang keempat wa bi'ri, air sumur. Kemudian 5 wa ma'ul aini, air sumber, sumberan. 6 wa ma'us salji, air salju, es. Dan yang ke-7 wa ma'ul bardi, nek wong kuno maknani banyu udan woh. Apa ma'ul bardi niku? Banyu udan woh niku. Ma'ul bardi itu bukan embun. Kadang-kadang enek sing maknani wa ma'ul bardi lan banyu bun. Embun itu, banyu bun niku, itu bukan termasuk ma'ul bardi, itu kegolong mator, kegolong ma'us sama. Ma'ul bardi itu kebalikannya ma'us salji. Kalau ma'us salji itu air yang dari atas itu cair kemudian di bumi mengkristal, boleh jenenge es, salju. Tapi kalau ma'ul bardi itu kebalikannya, air yang turun dari langit dalam keadaan mengkristal kemudian di bumi mencair. Berarti nopo? Udan es. Wong kuno lek ngarani udan woh. Jadi bukan embun, bukan. Jadi banyu hujan es. 7 macam ini kalau diringkas sebenarnya hanya 2. Apa? Ma nazala minas sama au naba'a minal ard ala ayyi sifatin kana. Air yang turun dari langit dan keluar nyumber dari bumi. Ya mek niku tok. 7 niku lek direkes mek 2, pokok banyu sing mudhun ka langit karo nyumber teka bumi. Dengan sifat seperti apapun itu bisa untuk bersuci. Buh sifat warna, kemudian rasa maupun bau, seperti apapun bisa untuk bersuci. Misalipun jenengan nadai banyu udan, sama nadai ning bak, lah kok butek, bisa untuk bersuci, masih asli.
utawa banyu nyumber teko bumi bau tek litek bisa untuk bersuci. Ini warna ya. Sekarang bau. Jenengan nadai banyu teko langit niku lho. Lho aku ambune pesing to. Kathek rupane rada kuning. Tapi asli mudhun kok langit. Bisa untuk bersuci. Utawa badhek banyu nyumber teko lemah ambune badhek bisa untuk bersuci. Niki bicara napa? Bau. Sifat itu bisa warna, bisa bau. Yang ketiga rasa. Jenengan nadai banyu udan teko langit sama dari sabak. Lah kok rasane lewegi to. Jana wangkel bisa untuk bersuci. Monggo diadus janabat. Bar ngono dirubung semut urusan liya. Itu rasa. Pahit, kecut, monggo. Sing nyumber kok lemah ya ngono, pokok asli teko sumber. Dengan sifat apapun itu bisa untuk bersuci. Lah lek engko wis campur-campur nanti pembahasannya. Niki sing asli lho nggih. Jadi hanya dua itu. Lek dipreteli enek 7, tapi lek diringkes enek 2. Lah lek ngono duduh kelapa masuk napa mboten? Mboten nyumber kok bumi kok. Nggih mboten turun dari langit. Ora kenek nggih bersuci. Umpama dipreteli dadi 7, banyu kelapa ya duduk termasuk udan, ya duduk banyu kali, ya duduk banyu laut, nggih to? Nggih duduk banyu sumur, ya duduk banyu sumberan, nggih duduk salju, ya duduk udan es, ya ora. Neh napa banyu peresane wit gedang, neh legen, terus banyu peresane tebu, niku di luar 2 tadi. Nek dipreteli di luar dari 7 itu tidak bisa untuk bersuci. Jadi macam air 7 niku. Lah salajengipun dan air 7 niku diringkes dadi 2. Terus summal miyahu ala arba'ati aqsamin. Air itu dibagi menjadi 4 bagian. Niki mulai materi pokok. 4 bagian. Napa? Siji tahirun mutahhirun ghairu makruhin wa huwal ma'ul mutlak. 1 air yang suci dan mensucikan dan dipakai tidak makruh, itu disebut air mutlak. Niki siji. Air yang suci mensucikan dan menggunakannya tidak terkena hukum makruh, dan itu disebut air mutlak. Enek banyu turun kok langit utawa banyu nyumber teko bumi, pokok ji asli iku jenenge air mutlak. Niku digunakan bersuci boleh dan tidak terkena hukum makruh. Niki siji. Ya kayak banyu jenengan ten griya teko sumur niku lho ya. Niku suci, mensucikan dan tidak makruh menggunakannya. Yang kedua, istilah suci mensucikan niku napa? Suci niku bendanya suci, banyune ya suci dan dapat untuk bersuci. Karena nanti ada suci tapi tidak dapat untuk bersuci. Yang kedua, wa tahirun mutahhirun makruhun wa wal ma'ul musyammas. Yang kedua, air yang suci
juga mensucikan, artinya bisa dipakai untuk bersuci, tapi menggunakannya makruh. Makruh niku mboten sae, lebih baik dihindari. Suci barangnya dibuat bersuci juga bisa, tapi makruh, gak apik. Hindari kalau bisa. Apa itu? Wahwal ma'ul musyammas, air yang dipanasi dengan matahari. Tapi di dalam syarah-syarahnya diperjelas, al-ma'ul musyammas, air yang dipanasi matahari itu bukan sekedar dipanasi dengan matahari, bukan sekedar di PP, tapi di PP di daerah yang cukup iklimnya panas, cukup panas iklimnya, dan wadahnya itu wadah dari besi yang bisa terjadi neyeng. Niku digunakan makruh. Contoh ngeten, enten black utawa dream utawa jeding zaman kuno dari besi kuwandel, ngene Mbah kula enten. Niku jedinge jeding kuno besi kuwandel niku. Adae ngeten niku. Terus dipepe sampai panas. Katik daerah iklim panas pisan. Bersuci nggawe air yang di tempat itu yang dipanaskan dengan panas matahari, katik banyune apa iku banyune adae seng. Niku mangke makruh. Wudune sah tapi makruh. Ngilangi najis sah tapi makruh. Kenapa makruh? Karena itu berpotensi, punya potensi ndadekne kulit belang. Bahaya. Lah niki kadang-kadang wong niku salah paham. Nek mboten detail pemahamane. Banyu ning Blombang. Terus kena panas matahari. Anget-anget digawe wudu, diarani makruh. Ya makruh tekondi. Kalau di Indonesia ya ndak bisa makruh. Lek banyu ning Blombang utawa ning bak plastik di PP kaya apa nggih mboten makruh. Kenapa? Mergo adae mboten ada seng utawa wesi sing iso neyeng. Bahkan andaikan adae niku seng wesi sing iso neyeng, kalau di Indonesia yo gak makruh. Kenapa? Karena Indonesia iklimnya bukan iklim panas. Indonesia iklimnya tropis. Itu khusus di daerah yang iklimnya panas. Tompo. Berarti sampean los ndek kene gak makruh. Yang kedua, yang ketiga, wa tahirun ghairu mutahhirin. Wa wal ma'ul musta'malu. Wal mutaghayyiru bima khalatahu minat tahirat. Yang kedua, air yang suci tapi tidak mensucikan. Suci tapi digawe sesuci ra kenek. Lek suci senajan gak kenek digawe sesuci, diombe si oleh, dimasak si oleh. Tapi tidak bisa untuk mensucikan. Itu ada dua macam. Satu yaitu air musta'mal. Yang kedua, air yang berubah dengan sesuatu yang mencampuri. Air mustakmal itu apa? Air mustakmal itu air yang telah digunakan untuk menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Bukan sekedar digawe, tapi digawe ngilangi hadas utawa ngilangi najis. Lah di sini juga banyak orang salah paham. Satu contoh, tangan kula niku resik. Wis mari mangan sing tak pangan ya suci. Terus mari mangan tak kelameti. Asline sunat tapi gilani. Ya sama nek mari mangan ya dikelameti. Sunah lho niku jane.
Bagian apa yang tersisa niki ya bondo lho iki sing nemplek iki. Dikelameti ngeten. Ngoten-ngoten terus kula isuh ning banyu ning rantang ning kobokan plek. Air itu mustakmal atau tidak? Mustakmal atau tidak? Banyak orang mengatakan mustakmal, wis gawe iso. Mustakmal yang mana? Wong aku iso tanganku suci kok. Yang namanya mustakmal itu untuk menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Kula niku ngilangi najis napa mboten? Lah mboten to. Kula mau ngilangi hadas napa mboten? Mboten. Kalau begitu ya gak mustakmal toh. Itu selama tidak berubah masih suci dan mensucikan. Contohnya kula duwe klambi suci, klambi kula niku. Cuman rada reget kena bleduk utawa kena endut. Terus tak grojoki, tak ucek. Banyune mustakmal napa mboten? Mboten. Kenapa? Lho ora mari ngilangin najis. Lagi ngumbah klambi, klambi kula suci. Mustakmal itu telah digunakan menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Mari ngumbah janganan, barang janganane janganan sing suci, ya namanya tidak mustakmal. Umum nih salah paham niki ngeten Pak Bu. Wong wudu. Sama nih mulai ngaji fikih lek tenanan niku jelimet niku. Nek gak paham tenan ya bener darani salah, salah darani bener. Wudu basuh wajah mak biwar nawaitul wudu. Wis niat wudu mak bayawar basuh wajah rata plek. Pun rata. Sebenarnya basuh wajah niku pisan tok niku lek pun rata pun cukup napa dereng? Pun cukup toh? Yang kedua dan yang ketiga kan hukumnya apa? Sunnah. Ya, sasampunipun ruwata, kula basuh neh yang kedua mak biyawar. Kula tadai. Mustakmal napa mboten? Mustakmal napa mboten? Rata-rata orang mustakmal mari ge wudu. Jawabku, mustakmal yang mana? Mustakmal itu telah digunakan untuk menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Saya basuh wajah pertama kali sudah rata semua, berarti hadas wajah saya sudah hilang. Ini yang kedua itu hanya melakukan kesunahan, sudah tidak menghilangkan hadas karena hadas sudah hilang. Maka karena yang kedua itu hanya melakukan kesunahan, maka air yang telah dipakai untuk yang kedua dan ketiga itu tidak disebut air mustakmal, masih bisa dipakai lagi untuk bersuci. Tapi yang basuhan pertama lagi karena ini menghilangkan hadas, maka air yang jatuh dari wajah untuk menghilangkan hadas inilah mustakmal. Kalau mustakmal tidak boleh untuk bersuci, tapi masih suci. Jenengan wudu basuhan pertama gurung roto, airnya mustakmal. Yang kedua lagek roto, berarti yang kedua juga mustakmal. Karena kedua sudah rata, yang ketiga bukan mustakmal, karena yang kedua sudah rata. Air mustakmal niku jenengan tadai ijik suci, dan kalau suci walaupun tidak mensucikan masih bisa untuk diminum dan dikonsumsi. Jenengan ngirit banyu Pak Buyo pas gak enek banyu, sering kene gak tahu gak enek banyu, tapi coba di gunung-gunung sing banyune kok gunung, nek pas kelut bledos ngene kok ya iso nganu kentekan banyu barang. Jenengan ngirit banyu, enek banyu sak botol utawa sak ceret, sampean ge wudu. Mari wudu ditadai ning bak, wajah, tangan, sak teruse, terus sikil. Banyune ditadai ning bak. Bar ngono ge masak, oleh apa ora? Angsal mboten? Angsal.
lek doyan mari ki mbasuh sikil bareng gek sikile rangen ngono ya. Karena air mustakmal itu masih suci, hanya saja dikonsumsi boleh, hanya tidak boleh digunakan untuk bersuci lagi. Wis tampa? Niki macam air yang ketiga, suci tapi tidak mensucikan. Satu air mustakmal, yang kedua adalah air yang telah berubah, yang perubahannya itu menghilangkan kemutlakan nama air dan berubahnya dengan sesuatu yang campur. Contohnya nopo? Jangan lodeh, rawon, soto, wedang kopi, wedang teh, nuwun sewu. Niku toya napa senes? Toya. Iku asale lek gak mudhun kok langit ya nyumber teko bumi. Tapi karena sudah berubah dan berubahnya itu dengan sesuatu yang mencampuri, maka itu sudah tidak boleh untuk bersuci. Saman tangannya kena najis, saman grojoki wedang teh sak ceret gucuk-gucuk ge iso, tetap tidak bisa suci. Kalau bersih bisa, tapi tidak bisa suci. Wudu nggih kopi, tidak bisa. Rawon diadus janabat, mbok. Itu suci tapi sudah tidak mensucikan. Karena campur dengan barang sing dadekne berubah ton berubah nemen. Nek berubah ukur-ukur ngono tok gak apa-apa. Nah, terus pertanyaane, banyu mateng kena enggak damel sesuci? Boleh enggak? Ya boleh lah, ora oleh tekon ndi ora oleh. Mustakmal ora. Berubah dengan sesuatu yang mencampuri juga tidak. Kalau begitu ya boleh untuk bersuci. Banyu godokan boleh enggak bersuci? Boleh. Sing gak oleh banyu umup sampean ge wudu, melonyo sampean. Ora kadang-kadang enek wong karepe yo ngati-ngati, tapi ngati-ngati ora ana ilmune malah salah. Banyu digodhog terus anget-anget dicampur banyu adem, banyu godokan gak oleh ge wudu, sing gak ngolehi sapa? Banyu aqua boleh ndak untuk bersuci? Boleh. Kula biasa cawik pakai air aqua. Bahkan wudu pakai air botolan aqua, air mineral biasa kula. Nah, pas lu ngomong wadoh ning ngalas gak enek pom, gak enek jeding, gak enek apa, weteng ra kena dimpet kadang-kadang kudu pipis ra kena dimpet, ya mudhun teko mobil nyang ngalas nggo banyu aqua sak botol cukup. Boleh. Paham ya? Yang terakhir adalah air wa ma'un najisin, air yang terkena najis, wa huwa alladzi khallat fi najasatun wa huwa dunal qullataini au kana qullataini fataghayyara. Air yang kemasukan najis, air yang najis artinya air yang kemasukan najis. Ya. Baik air itu kurang 2 kolah atau 2 kolah tapi sampai berubah, itu sudah air najis yang tidak bisa untuk bersuci. Nuwun sewu, banyu sak timbo nggak ada 2 kolah, ketetesan najis pipis misalnya sak tetes rong tetes berubah napa mboten banyune? Mboten. Mosok sak timbo iso banyu yo sak tetes rong tetes iso lah ngrubah banyu sak timbo. Pingin roh aku yuwe mandine kaya apa itu. Jelas tidak berubah. Walaupun tidak berubah, tapi karena itu air sedikit, tidak ada 2 kolah, maka air itu menjadi najis. Lek najis dibuat bersuci tidak bisa, dikonsumsi juga tidak
bisa. Atau air itu 2 kolah tapi berubah. Lek 2 kolah nggak berubah, kena najis nggak berubah nggak apa-apa. Banyu 2 kolah kena najis, misalnya nuwun sewu uyuh sak cingkir, ya nggak berubah wong 2 kolah sak mono kae. Niku lah berapa 2 kolah niku di belakang nanti. Niku kan mboten berubah, tetap bisa untuk bersuci. Tapi walaupun 2 kolah kalau sampai berubah maka akan menjadi najis. Niku hadisnya sangat jelas, tapi ten mriki kula mboten ngaji hadis. Ngaji fikih ya ambilannya semua dari najis. Alma la yunajjisu syai'un illa ma yughayyiruh. Hadisnya. Hadis yang satunya alma idza balaghal qullataini lam yunajjisu syai'un. Niku terus akhirnya muncul istimbate ulama rupa fikih niku sudah hukum jadi. Saged tampi nggih. Mugi-mugi dados tambahane ilmu sing manfaat. Mugi-mugi kita saged istiqomah ya golek ilmu. Kata Rasulullah afdhalul a'mal niku al ilmu. Amal sing paling afdhal niku al ilmu. Dalam hadis lain al ilmu fi khairun minal amal. Di zaman yang sudah seperti ini kata Rasulullah, ilmu itu lebih utama daripada amal. Maka jangan waleh-waleh nambah ilmu saidik-saidik niku barokah luar biasa. Ganjarane pun paling gede dhewe. Laisa ba'dal faridah afdalu min talabil ilmi. Setelah ibadah yang fardu-fardu tiada yang lebih afdal dibanding mencari ilmu. Mekaten kirang langkung nyuwun ngapunten. Saidik mawon entek wektune nggih. Tanya jawab saidik. Barangkali ada satu mawon. Karena saya belum bisa ngatur waktu nggih, monggo. Terima kasih atas waktunya yang disampaikan. Ini terkait dengan bersuci. Sekarang zamannya modern, Pak Yai. Kalau dulu kita mencuci baju itu pakai tangan, kalau sekarang pakai mesin cuci. Bagaimanakah kiat-kiatnya mencuci baju dengan mesin cuci? Padahal baju yang kita cuci itu campur-campur, ada celana, ada sarung dan sebagainya, barangkali di situ ada najis. Bagaimana kiatnya untuk mencuci yang benar di mesin cuci? Terima kasih Yai. Matur nuwun, satu pertanyaan yang sangat bagus ya, realistis tenan to omong kula. Tanya jawab mesti nyimpang teko babe. Enggak apa-apa. Enggak iso kon pas bab. Ini kita baru bicara tentang macam air. Belum bicara bagaimana cara mensucikan. Nah, kalau cara mensucikan najis atau cara berhadas, mensucikan hadas itu babnya masih belakang. Niki kita baru bicara alat untuk bersuci. Apa? Air. Macamnya ada berapa? Air ada 7 tapi dibagi menjadi 4. Suci mensucikan dan tidak makruh, suci mensucikan tapi makruh, kemudian suci tidak mensucikan, yang keempat najis atau mutanajis. Masih bicara itu, belum bicara tentang bagaimana cara mensucikan. Nah ini cara mensucikan insya Allah bab berikutnya. Tapi yang tidak apa saidik mawon, secara garis besar nek pancen campur najis banyune kudu mara. Banyune kudu mara, ora najise sing mara. Kula ambil contoh nggih. Ngapunten. Ini bak. Niki bak atau mesin cuci. Ten mriki enten bajune, sing bajune niku enten najise. Terus digrojok banyu teko dhuwur. Digrojok banyu teko dhuwur. Dupel-keplek terus resik seret, digrojokne kok dhuwur resik, maka sudah suci. Tapi lek niki mesin cuci banyune akeh, ya enek banyune. Terus kelambine sampean cemplungne sing enek najise. Iki berarti najise sing mara apa banyune sing mara? Maka tidak bisa suci. Masih butuh ngrojok. Paham?
Lah istilah grojok niku kadang orang salah paham. Nyucani najis iku kudu digrojok, barangnya digantung. Nggih to? Bajune digantung biasanya wong kuno-kuno digrojoki. Ngoten apa mboten, Bu? Sebenarnya istilah grojek ora kudu digantung. Lelek sama nyucani masjid piye lek gantung masjid? Paham? Niku pemahaman sing salah tapi umum kaprah gitu loh. Kudu digantung. Dadi grojoki lho. Sing ngudok ning gantung iki sapa? Lelek nyucani najis barangnya kudu digantung. Lek gantung mesti rumah piye? Lek gantung masjid piye? Yang dimaksud digrojok niku banyune sing mara. Ngoten lho. Ora najise sing mara, jenenge digrojok walaupun barangnya ning bak. Paham? Ya secara garis besar ngoten. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat. وتقضي لنا بها جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بيدك على الدرجات تبلغنا بالصغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعل اشتغالنا بطاعتك يا كريم اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده nas'aluka taqwa wal istiqamata wa husnal khatimah wal fawza bil jannah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin amin bisiril fatihah sallallahu Wallahul muwaffiq li aqwamit thoriq wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.